Ũteti na mũaanĩko no ũendee na kwoneka katĩ wa silikalĩ ya mũtiũko ya Kitui ũvongenĩ wa executive na mbunge ya kaũndi ĩno. Ngusanĩsyo nene kwĩanana na spika wa kaũndi ĩno Kevin Kinengo Katisya nĩ kana Ngavana Malombe eeleana na mwako wa maovisi ma amemba ma mbunge ĩĩ. Kwĩanana nake, Malombe eeleana na ũla ũkũsola kana architect mwako ũũ, MP wa Mwingi Central Gideon Mũliungi, kwa kwĩthĩwa mavĩtũkanie kĩ-ũteti na ngavana ũũ. Kinengo e mwamba na MCAs ma mbunge ĩĩ metũla mũtĩ ũtongoi wa ngavana Julius Makau wa Malombe. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Na maminista maitũ ndikasyokelele ĩngĩ. Inyuĩ mwĩthĩte kwĩnenevya mũno. Mwĩnenevetye mũno. Serikali ĩĩ ti yaku, nĩ yaitũ ithyonthe. Ti ndeto syakwa, ĩndĩ nĩ sya spika wa kaunti ya Kitui Kevin Kinengo. Kwĩkũna kĩthũi akwete serikali yakwa ndyanangwa. Ta mbaya ngũtũme mwĩ na ĩtiko. Serikali ĩĩ ti ya ngavana Malombe. Serikali ĩĩ nĩ ya andũ ma Kitui monthe. Serikali ĩĩ ti ya mũndũ ũmwe. Kwoou ngavana ndakekũne kĩthũi akwete serikali yakwa. Eĩkw'o na athi. Na kwĩ angĩ mookie, na no kwĩsa kũthi. Kwĩthĩa kwĩ naku na ĩvo nĩwendete myaka ĩlĩ. Ũtume kwona ũmyamĩie kũng'ea mũno. Nĩwĩsĩ ngavana nĩwendete. Akwĩkũna kĩla kwa serikali yakwa. Serikali ya Kitui ti ya ngavana Malombe. Serikali ya Kitui nĩ ya andũ ma Kitui. Twĩna ndaĩa kwa ngavana witũ, nĩwe mũtongoi wa serikali ya Kitui. Ĩndĩ serikali ti yake weka. Ũneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma ĩthe wa MCA wa Nũũnĩ Mwingi ya Katĩ, spika ũũ wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nĩwamũtũla mũtĩ ngavana wa Kitui Julius Makau Malombe kwa kĩla ũkũweta kana ũthũkũmi wake ndũũkonĩa mbunge ya Kitui, na vala ĩngĩ Kinengo ũkũweta kana ũvonge wa executive ta wĩthĩĩtwe ũũvũthya ũvonge wa mbunge. Minister na ma CEO manenevie makĩla MCAs makũnĩe kula nĩ ene nthĩ. Mbaitũ nĩmũkwenda Mheshimiwa Jimmy mũkũnĩe kula, athi kula Kitui County, anzĩe kwilitwa. Mũkwenda? Nĩmũkwenda Judy ekwĩtheka? Maminista ano na ma chief officer angĩ na madirector menda kwĩkĩtheka ma MCA serikalĩnĩ, tũmatiĩe serikali. Kana mwe tũmatiĩe serikali. O ta ũu Kinengo nũkũweta kana e na vinya wa ũvunzya mbunge ĩĩ, ta we spika wa kaunti ĩĩ ũthingĩlĩĩle kana ve na vata wa ũnewa ndaĩa. Tũkaamũa sua mbaitũ tũvunje mbunge ya Kitui, na nyie ta spika nĩna vinya ũsu wa kũvunja mbunge. Twavunja mbunge sua tũkenũka, serikali nĩyathela. Kana mwe tũvunje mbunge? Tũtiĩe mbaya na tũtiĩe ĩtiko na mawaziri angĩ. Ithyĩ twasya county executive ĩtongoesw'e nĩ Doctor Julius Makau Malombe, nĩ nyinge county assembly ndaya. Ve ngũĩ ngwona. Na tũyĩmĩtĩla Ngai. Mheshimiwa Speaker, ethĩa tũyũnengwe ndaĩa, tũnengwe mwanya twĩyosee ndaĩa ĩsu. Yĩngĩ nĩwamatũla mũtĩ amwe ma maminista vala ũmbũla no ta ve na ĩvango ya kũmũng'uthũla ũtongoinĩ minista ũngĩ. Ĩtina wa kwĩthĩwa mbungenĩ ĩĩ kwa oyu yĩendee na ũneenanĩsya mũtalatala wa kũmũng'uthũla ũtongoinĩ minista wa kĩnandũ Peter Kilonzo Mwĩkya. Malea kũtũnenga naĩ tũkwĩyosea. Na tũmyosea vinya. Mwĩsũvano wĩvo. Umei siasanĩ. Umei siasanĩ, mawaziri. Mbaĩ ume siasanĩ we. Nĩwonee vyama vyesi vala Mwingi mathi manzie kwa Kinengo ndenũke. We wakũnĩa kula. Malombe, ngavana witũ, ndanenge andũ ndaĩa, na mũno ambĩe na ala matakwe. Wene masya, ukiona cha mwenzako chatiwa maji ama chanyolewa, tia chako maji. Msikize vizuri na tuheshimiane. Mwona andũ makwenzwa, unaambia kwĩkĩa kĩw'ũ, nũkwenzwa naku. Nũkwenzwa. Amwe ma MCAs ala meĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmakwatie mbau ũneeni wa spika ũũ, na vala mathingĩlĩĩlye kana minista ũũ wa kĩnandũ no wekiswe nza. Na matũ proof na mathangũ kana ninyie, na ninyie chairman wa committee ĩsu, nenda ũtavya andũ ma Kitui kana inyie vaya serikali na Malombe nĩ mpingangi. Na tũikwenda makwendee kũng'ea mbesa syenyu. Kwoou ve kaũ wĩ Kitui, ithyĩ tũthũkũma wĩa witũ wa kũsyaĩĩsya serikali wĩse kwĩyathũkũma nesa. Kuingilia hiyo maneno, wacha kamati ikae chini. Baada ya kamati kufanya uchunguzi wae, kama jamaa hana makosa, basi tumwachilie, ama namna gani? Na kama ako na makosa, chuma ni ile ile, aende nyumbani, asiende? Aende. Manake lile jambo amefanya, amegeuza kaunti ya Kitui ikakuwa benki ya kukopesha watu pesa zile nyinyi mnatoa za ushuru. Kĩla kĩvo twĩsĩ kyaũ kĩthũkie. Twĩsĩ nĩ kyaũ? Kwoou nĩkyo twĩtũmanza twaĩkĩsye mũndũ w'onthe wĩsĩ nesa nĩ waziri, Mũndũ wĩsĩ kana nĩ CEO, aume siasanĩ. Na ve vandũ naweta ngavana, naweta Mwĩkya wa Kĩlonzo. Nĩasya Mwĩkya wa Kĩlonzo atũnge kĩw'ũ kya ene nthĩ, kana Mwĩkya wa Kĩlonzo enũke. Kuma Mũtiangome wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.